Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai chitkeu zie 5 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Haimena ze misuibe geteiliame gu tingmik, Happy Teacher Days de lei. Nemai hechitkeu hezie 5 bamai Teacher Day ge Indiaram gu President pui Droupadi Murmu ne Indiarambe bam kecham cham gene teachers i ga kesangme kelang lume mina hang 50me je National Teacher Award ze peipatbe tâtew gu lei ze kacheu lei. Zai nemai Teacher Day ge Indiaram gu President pui Droupadi Murmu ne Indiarambe bam kecham cham gene geteiliame i ga kesangme kelang lume 50 top ge wangme teachersme je National Award hetu hi teacherme gu pei rabe ze Indiaram statebe bam kecham cham state 28 gene zai Union Territories kechum gene lei ze kacheu lei. Zai teacherme pelane mina hang 50me ruage ze mpeumi teachersme ne hang 34 zai mpuimi teachersme ne 16 lei ze kacheu lei. Zai Indiarambe bam kecham cham gene hetu hi i ga kesangbe geteiliame gu National Teacher Award mina hang 50me je pei ra hangge kelang gai lube ruage ze North East statebe bam kecham cham Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Sikkim, Mizoram, Meghalaya, Tripura zaine Assam gene du la lei. Arunachal Pradesh gene Jyoti Panka, Nagaland gene Lepizo Phon, Manipur gene Nandita Chongtham, Sikkim gene Yemkila Lama, Mizoram gene Joseph Vanlalruai Sail, zaine Meghalaya gene Everlasting Pyngrope, Tripura gene Doctor Nani Gopal Debnath, zaine Assam gene Dipen Kanikar lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Guwahati ge hezat serungme gu bebau kecham cham organizationme ne nzenai sum mai ge state ge hezat serungme bau ze du chîmmi rabe zai kegiebe ngau rabe Scheduled Tribe, ST gu status kie ze demand tew ze protest tew de lei. Zai chige penui ne luneibe luigum ze kie ze demand tewbe peipui ge ra hangge kie ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma mi teleu lube ze du hemi ne ru ze penui lung ngailakbe teilia ze protest tew de lei. Zai hezat kecham cham hezat seruk gu membersme Adivasi Tea Tribes gene, Tai Ahom gene, Moran gene, Mathak gene, zaine Chutia gene, zai Koch Rajbongshi gene membersme ramme ne state benai central government ze du penui gu kakleube lam ge ze mâ hangge du ning gai mak beibe ziegene sakansia de lei. Zaine All Assam Chutia Student Union gu president peu Mohen Bora ne sa ze Indiaram gu centreme ne penui ze sam hat kai lei ze kacheu lei. Tingkum 2014 gu Lok Sabha election chang dezaine penui hangge du ST gu status pei gu lei ze kagene chuna riâ pakechumbe rezie teiwang dai di ze penui hangge hat kai lube zaine penui ne lunei ze kiebe ze peipui mak rei lei ze acheu lei. Zaine North East State Nagaland Chümoukedima District National Highway 29peu Perima kelo ge tetibe dammai tingmuî nchat 11 hi ge hemei meibe gene mina hangserukme je hemei ne meichat ndi de lei ze kacheu de lei. Gari mpuiki petâu dilangbe Dimapur Kohima gu highway Chümoukedima check gate taige hemei meibe gene gari mpuiki ze du hemei ne meituâ kam ndi lei ze acheu lei. Zai chige hemei meikeube gene meichat ndime mina hangchumme gu kechaipum mâ keraibe lo ngaudau di de lei. Leuse du mi hangsamme hemei ne teitat ti ze takai dibe bam chi ta dime, zai hemei ne meichat ndime mina hangchumme gu kechaipum mâ nzenai sum mai ge rescue teamme ne peube tâtewbe gene ngaudau de lei. Zai chige hemei meikeu ze meichat ndime mina hangserukme gu kechaipum leine ze chuna ngaudau de lei ze kacheu de lei. Indiaram gu centreme lam gene, state government lam gene chige kakleube patbe bam ze tew nchi kelo ra hangge, nga ra hangge zai nripatbe tâ tew ra hangge kamkeu gaibe ngau zang ne chuna riâ chang ze chie mei meikeu ze chai dime kibaume je kangngabe compensation pei ra hangge kamkeu gaibe ze â ngau merei lei. Zaine North East State Nagaland ge henai kum mâ tingrui chi de lei. Pekeu ting pekeu tingme ne du ting ze rui ndu hang di de lei. Chipau ziegene Setike Basa kacheube bam ge du hemei meibe gene deseilobe gene zai nggeuki hedui dibe gene kelak seruk hedui ne teitat ti de lei ze kacheu de lei. Nagaland ge aigum lungkahereube wangkakedaibe ze tingkum mengeu seruk chang henai kum gene wang ai dai ze mina hangserukme ki nggeuki ge nti tat ti de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge online gene ziemmename ramme je kecharangkâng chu ze duaitewme aikie kecharangkâng kai dezaine ning hangge pegie aikie ngau dai gu lei ze ziemmename ram je chu duaitewme zaine online pebâm kechâm châm ge ziemmename ram je chu duaitewme mina hang 38me je nîm de lei ze kacheu de lei. Online trade scammersme ram ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne chipau chângge aigumbe ge kezau se lau, mâ ’nting lau ze rang gai de lei. Mina hang 38 online trade scams gene nîm nime dagene kecharangkâng USme gu dollar gene $26,18,495 nîm pat lei ze kacheu de lei. Indian currency gene crore 22 riâ gu lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.